Агадойду улуу серитин кыттыылаага народ кайсыт нүтүлэг улэхэтэ Афанасий Николаев үбүлүйдэх 95 сахын билетир. Ытык кыржагас биеги корреспондент мытыгар ого сахын сери кемин онна олоққа көрүйтін туғынан санатын үлэхэнне. Евгений Тойтонов сюжетыгар. Нюрбол ухун Мархан Хилегин сетте класта госколатын бүтерен 1939 сылла Хафанаси бүлүктәгі педибилишчаға өрне кейдер. Төріп бүттере әрдеоқ тон торулар. Устуджон ол төгіріп тулайық қалан әрбәк қылғаны көрсір. Манна әбей 1944 сыллаққа өрек төліп бүддәк боларын туынан сокон тақсар. Мәк төрді қобайыны көен тәләвәт болам. Оны шуталарын бәлірі қамнастырыттан түмшәннәр, Хомуяннар, төләннар, вереппеттер. Аны билип етешіліш әтігар. Жүдді ақмақталлақ бұн, ұлы жүталлар бұн. Ола кейбі олар бар көмелес бұл жәннар олар. 1942 сыллаққа Афанасий Николаев өреған сетейлақтың бүтірер. Бір сыл едетінен өлелән, Себейск армия кәкетігерін ұрылар. Онына тұта, кенені қытайға тақсыр темір сол станциятығар ұйталар. Бұ, жоппонлары бастығы тұхайыр сер. Әдір саллат пехота снайпер минометчі кетер әттерігер сұлыс балыр. Өр бол баққа әлбақ кейттен талылан разведчігінен аналар. Жоппон қанны қамсырын бартын кәтей маны сылжар. Бары бәрсәр қамандаларын қамандырығар етіндерер. Бір түн кенілер өсті ақтыр сұрық болып жонырын ұтары көрсен тұталылар. Кестелен қамандылар документтарын өртелілер. Манна Жоппонның бәтті өлің ұшалы құрықты ақтар. Онна олаттар әтті бір ұшан өнері барын. Түй бұда ұреден станция бар. Онны тұхалдап отырар бейені. Ол станция ұшқылат, мас ұшқылатын әбеді шәуің өнері олар. Үспен? Жоппон үспен. Контролы светкаларға бенді біз жалар сағойу бау болылар. 1945 сыллаққа орта анал онына үддік өрақтағы жыну армияттан босқылу тұғынан ұрақ тақсыр. Афанасий жанырын онына берінетін әппетінен білетен офицер атын еңерін армияға қалаған ден бұхарылар. Мен әгейім үққоғытын қытыры тұлғая ғата. Мастаққа ғамия қалалар бұта. Ондық күні итек бұннады. Кыр Қосқолы өрінәлдір. Бейдірі өлі өрінілік, бейдірі өрінір. Оның дәдіе бір қаянды барда құна атанар демін де. Тұрғасын әрехен-әрехен, бәддірейінен, қойдан, ақсыңы хаңатын әтіңі бүтігер демілі әтілер ақсыңы хаңатығыр. Афанасийны кентеуіш сериал жарқайын білбік кейін нұрғыт қайыстыватын көлі әғыл әйті, олығын ұстата әлі әғыл ұғы үләне өрәғі өрі тұтан кәлбет. Ол дәхін чүгаз жонын ұруларын, бәйтін жетігер олардан өреттілен үлхет жонын ұрттабыт өтең өлі әғ. Берігін дағыны 95 састақ ұты кіржағас, олар оққа үләлейққа оғылары етеққа ден күйістіғ девистіғ. Евгений Тейтонов, Евгений Лугинов, Сақатли Бенеті, Жүкускай.